Mas nyob rau thaum xyoo 1967 ntawd ces txawm muaj ib tug kwv tij lub npe hu Ntxoov Yim no, mas tus qhia zaj no tuaj rau kuv ces yog nws tus poj niam uas yog tus niam pog Ntxoov Yim no kiag. Ces thaum ntawd mas tus yawg Ntxoov Yim no tab tom nto hluas nraug xwb, ces nws kuj yog ib tug txawj txawj tshuab qeej na. Mas yav tag nws lub npe thaum tseem yog hluas nraug ces hu ua Yim no xwb. Ces thaum Yim txawj txawj tshuab qeej ces nws thiaj li mus ua txiv qeej ncig zej ncig zos lauj. Ua rau ib cheeb tsam tej zej tej zog nyob tsis deb tsis ze ntawd ces lawv yeej paub txog tus tub hluas uas yog Yim ntawd tag. Ces lawv muaj kev ploj kev tuag ces thiaj li tuaj mus thov tus tub Yim ntawd tuaj mus tshuab qeej rau lawv tej ntees tuag xwb na. Rau qhov cov laus lawv nyiam thov cov hluas no mas, ib qho cov hluas lawv kuj tseem muaj dag muaj zog thiab lawv haus dej haus cawv lawv kuj tseem haus tau. Thiab yog ib tug uas txawj txawj tawg qeej ces thaum koj muaj ib tug txiv qeej txawj txawj tshuab qeej txawj txawj tawg qeej rau koj lub ntees tuag ntawd mas, tej neeg tuaj saib ploj saib tuag ces lawv tej yeej xav nyob saib txiv qeej tshuab qeej tawg qeej xwb na. Lawv yeej tsis xav mus tsev ces yeej lom zem xauv npo, ces tej neeg thiaj xav nrog yus nyob saib kev ploj kev tuag thiab no na. Ces Yim txawm nyob nyob mus ua txiv qeej rau ub rau no lauj, ces los rau ib lub xyoo ntawd txawm muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug ces tus hluas nraug ntawd txawm mus tham tham tus hluas nkauj. Ces nkawd twb sib tham zoo zoo lawm ces tus hluas nkauj yeej ntseeg siab hais tias tej zaum li cas los tus hluas nraug yuav yuav nws tib leeg nkaus xwb. Ces muab hais lo lus tag hais tias kuv los yeej yog koj li, ho koj los yeej yog kuv tug tag lawm. Yeej nyob ua ke muaj kev sib hlub li niam txiv no ntag, niaj hnub mus liaj mus teb los mus ua ke. Ces niam thiab txiv kuj xav hais tias ntshe tus tub tuaj mus tham tham nws yuav yuav thiab, ces thiaj li tso tshav lug nrog rau tus tub ntawd lauj. Ces sib tham ua nkauj ua nraug mus ib ntus, ces ua cas nyob nyob tos paub xwb ces tus hluas nraug twb mus yuav poj niam lawm lauj. Mas lawv yeej nyob ua ke koom zej koom zos xwb os. Ces thaum tus hluas nkauj paub tias tus hluas nraug yuav poj niam lawm ces tus hluas nkauj thiaj quaj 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 ces niam thiab txiv thiaj nug tias me ntxhais, ua cas koj quaj tag npaum no? Ces tus ntxhais thiaj qhia tias niam thiab txiv, kuv tus hluas nraug yuav poj niam lawm, es wb twb sib tham ua nkauj ua nraug zoo tab sis mas nws tsis yuav kuv, es nws ho mus yuav lwm tus mob mob kuv siab, kuv nco nco nws kuv thiaj quaj xwb. Ces niam thiab txiv thiaj rau tus ntxhais tias me ntxhais na, yog yav tag thaum nws tsis tau muaj poj niam no mas koj yuav yuav nws koj mus yuav thaum ntawd os. Tsam no ces peb txawm muab koj xa mus txog los luag tej yuav tsis yuav koj lawm, es lawv txawm muab nyiaj kho koj tag los yuav rau peb poob ntsej poob muag xwb, luag tej teb chaws yuav xyav yuav hnyo koj. Ces kav liam puam chawj hluas nraug tseem muaj coob muaj ntau ces nws txawm yuav poj niam lawm los nyob nyob mus lwm hnub yus tham tau leej twg yus mam li yuav. Ces niam thiab txiv los kuj tsis hais cas thiab no, ces tsuas hais li ntawd rau tus ntxhais ces tus ntxhais ces chim quaj quaj tau ob peb hnub ntawd lauj. Ces hnub thib peb tag kis ntawd ces lawv thiaj muab tus hluas nraug thiab nws tus poj niam nkawd ua plig tag, muab khi tes sib txim ua niam txiv no na. Ces ib hmo ntawd ces tus hluas nkauj quaj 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 ib tag hmo ntawd ces niam thiab txiv mas ib hnov tus ntxhais ncia ncia tom txaj tuaj. Tab sis mas niam thiab txiv txawm xav tias ab tej zaum ntshe nws tseem chim chim siab, siab tsis tau nqig xwb. Ces quaj quaj txog yav ib tag hmo tsaus tsaus ntuj ntawd ces tus ntxhais ntawd cia li nqa txoj nyuag hlua, ces txawm ncaj nraim tuaj rau pem tus hluas nraug tsev ntag lauj. Ces ncaj nraim mus rau sab phab ntsa sab nraum zoov uas puab kiag rau tus hluas nraug thiab nws tus poj niam nkawd lub txaj ntag. Ces tus hluas nkauj quaj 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 ces thiaj hu hu tus hluas nraug hais tias kuv nco koj tag npaum no, es thov koj tuaj ntsib kuv ib zaug koj puas yuav kam? Ces hu hu tus hluas nraug los tus hluas nraug tsis kam teb li ntag lawm. Ces tus hluas nraug mas yeej hnov tus hluas nkauj ces tuaj quaj tuaj hu hu tus hluas nraug ib chim ces tus hluas nraug tsis teb ces nws quaj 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 ces nws txawm rau tus hluas nraug hais tias koj tsis teb kuv los kav liam, yog koj tsis tawm tuaj ces hmo no ces kuv tuag ntawm no kiag xwb, es tag kis koj pab muab kuv faus ib pawg av rau ntawm nej tog tsev no kiag. Nws kuj xav tias ntshe tus hluas nkauj ces chim siab nws tsuas lam hais tau xwb yuav ua tsis tau no na. Ces tus hluas nraug cia li puag nws tus poj niam pw sov so tsis quav ntsej txog tus hluas nkauj ces hmo ntawd ces tus ntxhais ntawd chim chim siab ces cia li muab txoj hlua nws nqa mus ntawd dai tuag lawm. Ces yeej dai tuag kiag ntawm tus hluas nraug lub phab ntsa tsev ntawd sab nraum zoov kiag xwb na. Ces tus hluas nraug nkawd pw pw ib chim zoj ces mloog mloog ua cas ntsiag to tsis hnov tus qub hluas nkauj hu tus hluas nraug lawm. Ces nws txawm tsa nws tus poj niam ces txawm rau tus poj niam tias koj niam txhob xav li cas, es tus ntawd yog yav tag yog kuv tus qub hluas nkauj uas yeej sib tham nyuag dog dig xwb, yeej tsis tau muaj kev cog lus ruaj khov dab tsi cia, thiab kuv twb yuav tau koj lawm ces li cas los kuv yuav hlub koj xwb. Ces ua cas hmo ntawd txawm pw pw ib hmos tag kis kaj ntug, ces twb tsis nco qab sawv mus saib no. Ces tus hluas nkauj uas tuaj dai tuag ntawd niam thiab txiv sawv los txog ces ua cas tsis pom tus ntxhais sawv los mus ua tshais li txhua txhua tag kis lawm ne. Ces mam li mus saib rau tom txaj ua cas du lug tsis pom tus ntxhais pw tom txaj li thiab. Ces niam thiab txiv thiaj xav tias ntshe yog tus ntxhais sawv ntxov ntxov mus kwv dej txiav taws los pob ua cas ho tsis pom nkawd tus ntxhais lawm. Ces nyob tom tom ib chim ua cas twb lig lig tshav ntuj tuaj ziab lub zos no tag ua cas tsis pom tus ntxhais los tsev li thiab. Ces niam thiab txiv mam txhawj ces mam nrhiav lauj, kuj ntshai tsam ib pliag nws chim siab rau qhov nws tus hluas nraug yuav poj niam lawm, ces nws lam khiav mus dai tuag rau qhov twg los tias mus noj yeeb noj tshuaj tuag lawm na. Ces niam thiab txiv mam nrhiav rau ub rau no mus nrhiav rau puag pem teb tag los tsis pom li thiab ces nrhiav nrhiav ib tav su, ces mam li tuaj mus nug tus hluas nraug no lawm. Ces tus hluas nraug mam li qhia tias, Ub, nag hmo tsuas hnov nws tuaj hu hu tsa tsa kuv ib pliag kawg, tab sis mas kuv muaj poj niam lawm ces kuv xav tias kuv txawm teb nws los yuav tsis muaj nuj nqis dab tsi, ces kuv txawm tsis teb nws ces xyov nws tsa tsa kuv ib chim zoj ces nws txawm ntsiag lawm, es tsis paub xyov nws mus rau qhov twg lawm. Ces xyov yog ua cas yeej tsis muaj ib tug neeg twg es ras xav txog tias tsam tus ntxhais tuaj dai tuag rau tom tus hluas nraug tog tsev, es lam yuav mus xauj mus saib ib muag li na. Lawv cia li mus nrhiav rau ub rau no tag ces yeej tsis muaj leej twg mus xauj rau tom tog tsev kiag li os. Peb Hmoob thaud mas lawv lub tog tsev los tias sab pem qaum tsev ua tsag tsev siab siab txij nkaus li ib ncav tes no, ces koj lub maum kaum tsev pub rau sab pem ub ntawd lawm ces koj ntsia mus yeej tsis tshua pom khav thiab os. Yog tsis yog koj tab meeg mus saib ces yeej tsis pom li na. Ces twb nyob nyob ntawd ib hnub niam thiab txiv twb nrhiav nrhiav txaus tsis pom tus ntxhais ntawd lauj. Ces tus hluas nraug ntawd tsev neeg los yeej tsis paub tias tus hluas nkauj tuaj dai tuag rau tod thiab. Ces hmo ntawd twb mus pw lawm. Ces thaum nkawd mus pw ces twb noj hmo tag mus pw ces ua cas pw pw ib chim, ces tus hluas nraug txawm hnov zoo nkaus li dab tsi pheej nyooj nyooj tom tog tsev tuaj ne. Ces nws kuj xav tias, Ab, ua cas txawv tag npaum ntawd? Mas ntshe thaum tus hluas nkauj tuag ces yoov twb ya los mus ntsaus ntsaus tej mos ntsuab ya zom zaws, ces thiaj li hnov cov no vij voog vij voog vij voog tod tuaj, mas mloog zoo ces kuj thooj li lub nyuag suab dab tsi pheej nyooj nyooj tod tuaj na. Ces thaum tus hluas nraug hnov li ntawd ces nws thiaj rau nws tus poj niam tias, Ab, koj niam, koj sim mloog seb koj puas hnov li kuv hnov, ua cas kuv lam hnov zoo li lub nyuag suab nyooj nyooj pem qaum tsev tuaj ne? Ces tus poj niam thiaj mloog mloog ua cas, Ub, yog tiag koj txiv, cas lam yog lub nyuag suab uas pheej nyooj nyooj pem tuaj tiag. Ces nws kuj xav tias ntshe miv sib tog miv nyooj xwb. Ua cas mloog mloog ib chim ces txawm hnov pib tsw nyoos tsw tsw lwj tuaj rau hauv nkawd lub txaj lawm. Ua rau nkawd khub niam txiv ntawd pw tsis tau kiag lauj. Ces tus hluas nraug uas yog tus leej txiv ntawd thiaj li hais rau nws tus poj niam uas nws yuav los mus ntawd hais tias, Ub, koj niam, ua cas tsw lwj tsw nyoos tag npaum no? Ntshe muaj dab tsi tuaj mus tuag rau nraum zoov pob. Ces tus hluas nraug txawm nkees nkees tsaug tsaug zog thiab ces txawm tsis sawv mus xauj no. Thiaj li hais rau tus poj niam tias, Koj niam, tsaug tsaug zog thiab ces muab pam npog taub hau kom txhob tsw lwj xwb, es tag kis kaj ntug mam li mus saib tias seb yog dab tsi tuag. Ces tus leej txiv ntawd thiab nws tus poj niam nkawd nyuam qhuav pw zoj kiag xwb lawm, txawm sis rov qab hnov tus qub hluas nkauj lub suab rov qab tuaj mus tsa tsa tus hluas nraug, tuaj mus hu hu tsa tsa. Ces thiaj hais rau tus hluas nraug hais tias, Thov koj tawm tuaj ntsib kuv ib zaug ua zaum kawg, es li cas los koj yuav poj niam lawm ces kuv nco nco koj, kuv los saib koj ib muag. Ces tus hluas nkauj quaj quaj los tus hluas nraug yeej tsis quav ntsej txog. Ces mloog mloog ib chim ces tus hluas nraug thiaj teb rau tus hluas nkauj hais tias, Koj txhob tuaj tsa tsa kuv li no lawm, es koj niam koj txiv nkawd twb txhawj txhawj txog koj, nkawd twb nrhiav nrhiav koj, koj mus rau qhov twg lawm los koj rov qab los mus tsev. Tsam koj niam koj txiv nkawd paub li no ces nkawd tsis zoo siab rau kuv ces ua rau kuv raug plaub raug ntug thiab, es koj rov qab mus tsev na. Tus hluas nraug hais li ntawd tas ces thiaj li hnov tus hluas nkauj lub suab quaj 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 nram qaum tsev ib tag hmo dua mam li ntsiag lawm. Ces tag kis yav ntxov ntxov 4 moos 5 moos twb tsis tau pom kev ntawd lawm, ces nws tus poj niam yuav sawv ntxov ntxov los mus npaj tshais noj thiab no na. Ces ua tsis tau luag lauj, sawv los txog los ua cas pheej tsw tsw nyoos tsw tsw lwj tag kev. Ces tus poj niam thiaj tsa tus hluas nraug uas nws tus txiv hais tias, Koj txiv, koj ua kuv luag wb sawv los mus rauv taws npaj ua tshais noj, es kuv yuav sawv mus tab sis mas kuv ib leeg xwb es kuv tsis tau luag thiab, rau qhov tias hnov tsw tsw nyoos tsw tsw lwj li ntawd. Ces tus leej txiv thiaj sawv nrog nws tus poj niam nkawd los mus ua tshais noj. Ces los txog ces ua saib los mus rau hauv qhov cub ces cov taws los kuj tag lawm thiab. Ces nkawd thiaj tawm mus nqa taws rau pem qaum tsev tau coj los mus rauv, rau qhov peb Hmoob mas nyiam nyiam ua lub nyuag lum taws puab kiag rau sab phab ntsa tsev na. Ces thaum nkawd mus txog rau pem qaum tsev ces ua cas tab tom khaws khaws cov taws coj los puag rau hauv xub ntiag no xwb lauj. Tus hluas nraug uas tus leej txiv thiaj ntsia ntsoov ntawd rau puag tom ces kaum tsev ntawd ua cas pom tib tug dub lus, ho zoo nkaus li pheej xauj nyuj nyem rau hauv lub txaj ne. Thaum no ces ua rau tus hluas nraug ntshai lauj, thiaj xav zoj tias, Ub, ua cas ntshe kuv tus hluas nkauj tseem tuaj zov kuv tas caij li no pob. Nws kuj xav tias qhia rau tus poj niam paub los tsav tus poj niam chim thiab. Ces tus leej txiv thiaj dag tus poj niam tias, Koj niam, kuv me ntsis mob plab ces koj nqa cov taws mus rauv rau hauv tsev ua ntej, es kuv mus plob sab zoj tso kuv mam li lawv qab los. Ces tus poj niam nqa ib nyuag tsuag taws los rau hauv tsev lawm ces tus hluas nraug ntawd thiaj li ncaj nraim mus rau tom ces kaum tsev, es mus saib seb tus tod puas yog nws tus hluas nkauj li cas. Ces nws yuav mus hais kom tus hluas nkauj ntawd mus tsev es txhob tuaj zov zov tus hluas nraug li ntawd lawm tsam muaj plaub muaj ntug no na. Ces tus hluas nraug mus txog ze zus ze zus ces saib mas ces khaub ncaws hnav ntawd ces yeej yog tus hluas nkauj cev ntag os. Ces tus hluas nraug thiaj xav tias, Ub, zaum no ces yog kuv tus hluas nkauj tiag tiag lauj, ua cas nws tuaj nyob zov kuv ntuj teb ntuj tag hmo li no li. Tus hluas nraug thiaj mus txog ntua thaj tsav li ib tshim npab ntawd ua cas tsw tsw nyoos tsw tsw lwj tag kev. Ua rau tus hluas nraug thiaj xav tias ua cas yuav tsw nyoos tsw lwj tag npaum no, ntshe yuav muaj nas tuag qhov twg pob. Ces nws mas yeej hnia tsis tau tus ntxhiab tsw nyoos tsw lwj ntawd kiag na. Nws thiaj li muab kiag nws lub tes tsho no coj los mus npog qhov ntswg kom txhob tsw tsw nyoos. Ces nws txawm hu tus hluas nkauj tias koj kav tsij mus tsev, ua cas koj tuaj nyob nyob zov kuv tas caj li no tsis mus tsev li. Ces hu hu tus hluas nkauj tag los ua cas ntsiag to tsis hnov tus hluas nkauj teb nws li lawm. Nws txawm mus ze zog rov qab hu hu tus hluas nkauj tias ua cas koj tsis mus tsev, es koj niam koj txiv nkawd twb nrhiav koj tas ntuj li no koj tseem tuaj nyob ntawm phab ntsa no zov kuv thiab. Kuv twb muaj poj niam lawm ces koj ua siab rov qab mus tsev nawb mog. Hu hu li ntawd tag los ntsiag to tsis hnov tus hluas nkauj teb li na. Ces tus hluas nraug mam li cev tes mus tib nyuag diaj tus hluas nkauj ua cas hov tsis yog tus hluas nkauj tuaj sawv ntawd ho. Tus hluas nraug muab tes mus tib diaj ces tus hluas nkauj lub cev tuag nws cia li ua vaiv vias xwb na. Ces mam saib ua cas tus hluas nkauj twb tuaj dai tuag rau pem qaum tsev ntawd ces tib tug mas lwj lwj tas kev lauj. Tib thawb ces ua cas yoov mas ya ntog nkeeg xwb ces hnov tsw nyoos tsw lwj ntxiag tuaj rau tus hluas nraug ces nws saib zog ua cas txawv tag npaum lauj. Tus hluas nraug thiaj ceeb plhuav ces qw tib suab nrov nrov tawg plo ces khiav ncaj nraim mus rau hauv tsev lauj. Mus txog ces tus poj niam tseem tab tom rau rau lub qhov cub rau ces tus leej txiv qw tawg plo los mus nkag plho rau hauv tsev. Tus poj niam thiaj nug tias koj txiv ua cas koj yuav qw nrov tag npaum muaj dab tsi? Ces tam sim ntawd tus leej txiv kaw kiag lub qhov rooj pav ruaj ruaj rau ces thiaj li los mus hais tib tug mas tshee nkoj tshee nkaws rau tus leej niam tias koj niam lauj, xyov yog ua cas leej twg lam tuaj dai tuag pem peb lub qaum tsev ntawd mas tib tug lwj lwj tag kev, tom khuav wb nyob los hauv txaj es yuav tsw lwj tag npaum no na. Ces thaum no ntshai ces thiaj tsa niam tsa txiv sawv los txog ces niam thiab txiv thiaj li mus saib ces ua cas yog lawv tus ntxhais ntawd tiag, yog tus uas ploj tau ib ob hnub no lawv nrhiav nrhiav tsis pom li no na. Ces zaum no ces niam thiab txiv ntshai lauj, ua cas zaum no ces yuav raug plaub raug ntug, rau qhov yog nkawd tus tub los mus yuav poj niam lawm es tus ntxhais ces chim siab thiaj tuaj mus dai tuag li ntawd. Ces thiaj li nyob nyob ib chim zoj kaj ntug ces txawm mus piav qhia rau tus hluas nkauj ntawd niam thiab txiv paub no na. Ces niam thiab txiv tuaj txog ces tuaj saib ua cas nkawd tus ntxhais mas twb tuaj dai tuag tib tug mas lwj lwj tag kev ho tej ntsej muag thiab ces koj ntsia mus yeej tsis paub tias yog nkawd tus ntxhais lawm na. Tab sis mas ces khaub ncaws thiab lub cev ntaj ntsug ces yeej tseem paub tias nkawd tus ntxhais. Ces niam thiab txiv mas chim siab kawg nkaus li na, rau qhov tias tus tub tuaj mus dai dai ib ntus tus tub tsis yuav, ces ntshe tus ntxhais chim chim siab niam thiaj ua siab tuag li ntawd. Ces thaum no niam thiab txiv yeej tsis zoo siab li ces nkawd tsuas hais rau niam thiab txiv ntawm tus tub hais tias, tim nej tus tub tuaj dai dag peb tus ntxhais, nej tus tub tsis kam yuav ces nws thiaj li tuaj tuag li no na. Yog nej tsis kam muab pam thiab nej tsis muab them nqi taub hau rau peb ces peb yeej cia peb tus neeg nyob pem nej lub qaum tsev no kom txog rau thaum nws lwj tag li ntag, ces peb mam li tuaj khaws tej pob txha coj mus faus xwb. Ces zaum no ces yuav cia nyob li ntawd los tsis khwv thiab lauj. Ces niam thiab txiv ntawm tus tub thiaj tau them nqi taub hau thiab tau pam lawv tus ntxhais ntawd. Ces niam thiab txiv mam li muab lub cev ntawd coj mus pam rau pem nram lawv tsev no na. Thaum muab coj mus pam lauj, ces tsis pom qab yuav nrhiav txiv qeej qhov twg. Ces txawm hnov lawv cav txog hais tias, ub, me tug tub lub npe hu Yim no mas txawj txawj tshuab qeej, ces peb kuj mus thov tus tub ntawd tuaj tshuab qeej xwb los pob. Nws tseem yog tus tub hluas thiab dag zog los kuj tseem muaj thiab txawj txawj tawg qeej no ces thov nws tuaj tshuab qeej peb lub ntees tuag thiaj yuav lom zem thiab. Ces thiaj li tuaj mus thov Yim mus tshuab qeej rau tus hluas nkauj ntawd lub ntees tuag no na. Ces Yim los kuj tsis paub tias yav tag es yog teeb meem li cas tus hluas nkauj thiaj tuag thiab, nws kuj xav tias lawv tuaj thov txog ib zaug lawm ces tib cov kwv tij Hmoob yuav tau mus sib pab. Ces Yim txawm tuaj mus tshuab qeej lauj, tuaj mus txog ces ua cas tuaj mus saib lawv tus ntxhais uas tuag ntawd, ces lub niag cev tuag mas twb lwj lwj tag kev, xyov yog ua cas txheej ntawd yeej paub tias lub cev tuag lwj lwj lawm lawv tsis muab zwm rau hauv lub hleb no na. Muab coj los dai tib lub niag zoo li cas rau pem hauv plag xwb ces saib rau hauv tus niag qab nees mas kua lwj mas nrog tawv to tawv to xwb os. Ces Yim tuaj mus tshuab qeej ntawd mas yeej tsis tau luag kiag lauj, tshuab tshuab qeej ib chim zoj yav tsaus ntuj ntawd ces yav nruab hnub mas neeg kuj nyob coob coob ces koj kuj tau luag na. Tab sis mas nyob rau yav hmo ntuj no ces koj tshuab qeej li li ces tsuas muaj tus txiv qeej thiab ob peb tug nyuag neeg haus dej haus cawv sib tham nrov nroog nrooj ntawd xwb, thiab tus niag txiv nruas pheej ntaus nruas no tuaj toog ntawd xwb na. Ces thaum nws tshuab qeej yav li lig ntawd ces yeej tsis tau luag tshuab mus ze rau pem tus neeg tuag lub cev li os. Rau qhov tias koj tshuab mus ze pem ces koj yuav tau ntsia thiab yuav tau pom neeg tuag ntawd ces tib tug mas txaus txaus ntshai. Yav hmo ntuj ntawd ces lawv kuj tawm kiag lub nyuag teeb ze rau tus tuag lub taub hau thiab ces yeej tsis muaj dab tsi los npog lub ntsej muag li ces tib lub mas xiav lug dub nciab xwb na. Ces yav tsaus ntuj hauv plag tsev ntawd peb Hmoob thaum ub mas tseem nyob tsev av xwb ces thaum cov niag kua lwj pheej nrog tawv to tawv to pem niag qab nees ces txawm ntws los rau nram qhov chaw uas tus txiv qeej tshuab qeej tawg qeej nram no. Ces tav caij li lig ces cov neeg haus dej haus cawv lawv tsaug tsaug zog ces nyias khooj nyias tag saum rooj lauj. ces thiaj tshuav tus txiv nruas ntaus nruas nrov tuj toog qaug qaug cawv ces lub ntsej muag twb yog twb rau lub nruas na. Ho tus txiv qeej uas yog Yim ces tseem tab tom tshuab tshuab qeej ces tshuab tshuab pliag zoj yuav xaus lauj ces yeej lig heev lawm lauj. Nws txawm xav tias tawg ib lwm ntxiv xwb ces los xaus kiag qeej ces hmo ntawd nkawd so xwb. Ces Yim txawm kiv kiag qeej ob lwm xwb ces los tsuj kiag tau ces niag kua lwj ua ntws pem tus niag tuag los mus ces ua rau Yim npleem tib teb rau hauv av ces tsa taw hlo muab qeej tib yuj pov tseg ces ua rau Yim mas ntshai tsis ntshai lauj. Rau qhov nws yeej pom nws tuag li ntawd ces yeej ntshai twg rau hauv siab, ces tawg qeej los mus npleem li ntawd ces haj yam ntshai ntxiv na. Ces Yim sawv tau los txog ces Yim ntshai ntshai ces tus txiv nruas thiaj nug tias, Ub, yog ua cas rau koj es koj ho ntog? Ces Yim nkawd mam li tawm teeb saib ces, Ub, ua cas ces niag kua lwj twb ntws pem tus niag tuag los mus nyab ib cheeb tsam li ntawd tag ces twb cov niag av mus nplua tag kev na. Ces tus txiv nruas thiaj rau Yim tias, Ub, koj los los av thiab koj ntog li no lawm ces wb so es tag kis tso wb mam li rov qab ua ntxiv. Ces hmo ntawd ces Yim thiaj li los mus pw lawm. Nws txawm tsis xav hais tias ua cas twb ntog li ntawd lawm ces los mus nrhiav lawv lub tsev pw thiab, nws txawm pw kiag rau hauv lub tsev tuag ntawd xwb no na. Ces los mus pw kiag ntawm txaj qhua qhov niag chaw uas cov neeg coob coob los mus sib txiv pw xwb ces txiv qeej los sab sab ces tau pw kiag qhov chaw ntawd xwb. Mas peb xab maim no thaum muaj kev ploj kev tuag ces neeg nyob coob coob sawv daws kuj los nyob sib tham hluas nroob ib hmos. Tab sis mas txheej thaum ub tej laus lawv lub neej ces nyob tej lub zos me me neeg tsawg tsawg xwb na. Nyob nyuaj chim zoj ces kuv los tsaug zog ncaws hauv nruj nris, koj los tsaug zog ces nyias yeej mus nrhiav nyias chaw pw nyias chaw so lawm ntag. Ces Yim nyuam qhuav qhau cev kiag mus pw rau saum txaj xwb ces xyov yog ua cas nws ntshai ntshai tag kev ces nws lub siab ces dhia tuj toog tuj toog xwb lauj. Pheej xav tias ua cas tsam ib pliag pas tas kuv ntog ntawd tsis yog kuv tsuj npleem ho lam yog niag hluas nkauj cev tes los mus rub kuv lauj. Ces Yim ntshai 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 tag kev ces nws yeej tsis tau luag tig los mus ntsia rau pem hauv plag li os. Tig rau sab tid ces pw tsuag tsuag ib chim zoj koj ib nyuag tig los rau sab pem no ces tsa qhov muag ntsia ces ntsia ntsoov tus tuag pem hauv plag na. Mas tib lub ntsej muag mas dub dub xiav xiav tag kev ces ob hmo ntawd pw pw txog yav twb yuav kaj ntug lawm. Ua cas tej niam tej txiv mas pw tsaug tsaug zog tag kev, ua cas Yim txawm hnov zoo nkaus li pheej nrog tib tauj tib tauj tib tauj pem hauv plag tuaj ne. Ces Yim txawm maj mam tig caj dab los mus saib los mus xauj tias seb yog dab tsi no. Ua cas nws ntsia ntsoov ntawd rau pem ces thaum nrog tib tauj tib tauj ntawd ces yog cov niag kua lwj uas tawm hauv tus niag tuag lub qhov ncauj tuaj mus ces nrog tawv to tawv to tawv to hauv tus niag qab nees ntawd lauj. Pom li ntawd mas haj yam ntshai ces nyob nyob pw hmo ntawd ib hmos tag kis kaj ntug, ces lawv sawv los txog thiaj li los mus saib rau pem hauv plag ntawd ua cas kua lwj yuav nrog tuaj nyab ntau tag npaum li. Ib cheeb tsam pem qhov chaw tus txiv qeej tawg qeej pem ces tib pag kua lwj xwb na. Ces lawv mam li xeem muab cib laug coj mus yawm tshauv coj los mus nphoo rau ces cov coj no coj ua cov niam cov txiv thiaj sib tham hais tias, Ub, peb tus ntxhais zoo no lawm ces hnub no peb txhob muab pam ntev kiag, pam tib chim zoj xwb ces peb cia li muab coj mus faus kiag na. Es koj tus txiv qeej tshuab qeej ces zaj qeej twg uas koj tsis tsim nyog tshuab los koj txhob tshuab li, es koj tsis tshuab txais qhov ub qhov no kom hnub no kom tag kiag xwb, es tshuab tsuag tsuag kom tag ces peb muab coj mus faus. Ces hnub ntawd ces lawv cia li muab ua kev cai ua dog ua dig ces Yim ntshai ntshai tag kev thiab ces cia li lam tshuab qeej ua dog ua dig rau tus hluas nkauj ntawd xwb no na. Ces tshuab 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 qeej ces tav caij hnub qaij nroos ces ob muab kwv tawm nram tshwm tshav nyuag chim zoj, ces txawm muab kwv coj mus faus lawm. Ces faus tus tuag ntawd tag ces twb tsis tau tsaus ntuj lawm. Ces niam thiab txiv thiaj cheem tus tub uas yog tus txiv qeej uas yog Yim hais tias, Me tub, koj twb tuaj pab peb nram lab ntawd qhua tav caij li no lawm ces hmo no yuav tsaus ntuj thiab koj pw tag kis kaj ntug tso mam li kom neeg xa koj mus tsev. Ces Yim sab sab tag kev thiab nws kuj xav tias, Ab, yuav pw hmo no los ntshe tsis tau luag thiab, ces yuav rov qab mus tsev. Ces txawm teb rau lawv hais tias li cas los ntshe yuav mus tsev xwb, tsaus ntuj los maj mam los mus, rau qhov tias ncua kev los kuj tsis deb pes tsawg thiab ces koj los mus ib chim xwb yeej txog lawm. Ces thaum hais li cas los Yim tsis kam nyob, hais li cas los Yim tsis kam pw ces niam thiab txiv thiaj hais rau nws ob tug tub tias, Me tub, yog li cas los tus tij laug koj nws yuav tsis nyob no ces nej pab xa nws mus tsev na, tsam nws ib leeg xwb nws tsis tau luag. Ces ob tug tub ntawd txawm xa tus kwv tij Yim ntawd los mus tsev ces los los txog rau puag tim ib nrab ke no ces tus kwv tij Yim txawm xav tias, Ab, twb los txog txij no lawm ces tsam ib pliag nkawd mus rau puag tom zos los tseem tshuav deb thiab, ces kuv mam li mus xwb tau lawm. Ces ob tug uas xa tus txiv qeej mus ntawd ces nkawd txawm muab tus niag tav nyuj cev rau Yim. Ces nkawd txawm hais rau Yim tias, Ub, yog li ntawd ces koj mam li mus na, nyob nyob lwm hnub muaj dab tsi los koj hais txog peb, peb mam li mus pab koj thiab. Ces nkawd txawm rov qab los mus tsev ces ncua kev ntawd tod ces thiaj tshuav Yim ib leeg taug kev mus lawm xwb na. Nws kuj xav tias tshuav tsis deb xwb ces kuv rau rau siab mus kom tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag kuv mus poob nthav lub pob tim zos. Ces nws txawm los mus lauj, ces taug kev los mus ces los los ib chim zoj ces ua cas zoo nkaus li yeej los tsis qig kev li ces los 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 twb yuav tsaus ntuj lawm los twb tsis tau txog rau pog tim zos lauj. Ces Yis txawm xav tias ub, kuv tsis rau siab mus tiag, tsam ib pliag tsaus ntuj ntawm qhov muag kuv tsis tau luag lawm, rau qhov tias nws yeej pom muaj li ntawd lawm ces ntshai tag kev na. Ces thaum yuav tsaus ntuj ntawd ces Yis txawm xav tau tias ub, ua cas ntsia ib cheeb tsam deb deb li ib ntsug muag rau nram tej pem tej tej qhov nyuag tsaus tsaus, ces zoo nkaus li koj saib mus ces yeej yog niag tuag zaum rau tod ntsia ntsia tuaj rau yus li ne. Ces nws yeej ntshai ntshai rwg rau hauv siab lawm. Ces tus kwv tij uas yog Yis ntawd txawm taug kev ib leeg duj duam los mus lauj. Los los ib chim zoj yav twb tsaus ntuj zuag kiag lawm lauj, koj ntsia mus deb ces twb tsis pom kev tseeb meej lawm. Nws thiaj li txawm taug kev nraum nroos los mus zoj xwb ces txawm hnov mob mob ceg sab sab tag kev. Nws thiaj txawm zaum so ntawm ntug kev zoj tso mam li sawv los mus no na. Ces nws txawm tab tom so ntawm ntug kev nyob nyob ntawd ua cas ntsia rov qab rau txoj qub qab kev nws los mus ntawd, ua cas tsaus ntuj zuag yeej zeem tsis meej ntsia tsis pom tseeb lawm ntag. Ces txawm zoo li ib tug niag neeg pheej los dub lus puag nram ub los mus. Ces nws thiaj xav zoj tias ub, tab tom muaj neeg dhau kev los mus, ces zaum no kuv tau luag lauj. Ces nws thiaj tos tos seb tus neeg ntawd los txog yog leej twg es nws yuav nrog mus ua ke thiaj tau luag thiab. Ces txawm zaum ntawm ntug kev tos ua cas niag neeg ntawd cia li los mus qeeb qeeb tag kev ces los mus duj duam duj duam duj duam ces thaum los mus ze zog thaj tsam li ob peb lub qua tsev, ces txog kiag rau tus kwv tij Yis ntawd lawm. Thaum ntawd ces twb yuav luag tsaus ntuj lawm ces koj ntsia mus yeej tsis pom tseeb, tsuas pom dub lus los mus xwb. Ces nws txawm tos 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 ua cas thaum tus niag dub lus ntawd los mus txog ze zus ze zus ze zus tshuav thaj tsam li ob dag xwb na. Ces nws mam tsa muag ntsia khav khav pom meej tseeb ces ub, ntuj, niag no es ua cas tsis yog ib tug niag neeg dhau kev mus ho yog tib tug niag tuag es rawv tus niag nees es tseem tab tom ua nris ua nrees los txog ntawd sav. Ces nws tsa kiag muag ntsia pom ces ub, ua cas txawv txaus ntshai tag npaum no ces Yis cia li sawv tsees ntawm qhov chaw nws zaum ces khiav ceev tsis ceev los mus tsev lauj. Ces thaum ntawd los yuav tsaus ntuj thiab ces yeej xuas ib kuag ib kuag dhia los mus tsev mas los mus ntawm tej pob ntoo qab kev qaum kev ces ntshai tsis ntshai li na. Ces thaum nws los mus ntawd ces yeej hnov niag tuag mas yeej maj mam ua duj duam duj duam ho yeej hnov nws ev niag nees ces khom tej qab kev qaum kev no di di dawg caum nws qab los mus na. Ces Yis khiav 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 los ntaus los puag pem dawm no ces tig rov qab los mus ntsia ua cas tsis pom niag dab tuag ntawd lawm. Mas ntshe nws ev raws niag nees ces nws txawm khiav tsis tau thiab tsis zoo khiav ces txawm caum tsis tau Yis. Ces tus kwv tij Yis khiav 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 los mus txog tsev ces ub, twb tsaus ntuj ib pliag ces niam thiab txiv mam saib ua cas nws tus tav nyuj los muab nws nqa los mus tsev ntawd ces ntshe thaum nws ntshai dhau lawm nws khiav los mus, nws kev khiav kev muab tus niag tav nyuj luag hauv av los mus mas niag tav nyuj los av tag los txuj ze tag li na. Ces thiaj li nug tias me tub, ua cas muaj dab tsi rau koj, koj yuav ntshai koj yuav khiav ceev tag npaum no? Ces tus tub thiaj li hais rau niam thiab txiv tias, Ub, niam thiab txiv, ua cas kuv los txog rau puag tim ib tog kev lam pom ib tug niag dab tsi txawv tag npaum es ua duj duam duj duam los mus li ntawd, kuv ntshai kuv thiaj li khiav, ua rau kuv mas ntshai kawg nkaus li. Ces niam thiab txiv txawm siab loj tias nyaj yuav tsis ua cas thiab, tej zaum mus ua txiv qeej rau tej ntees tuag li ntawd ces tsuas pom tej nyuag dab xyw tej dhau kev xwb. Ces tag kis kaj ntug mus ces tus tub Yis ntawd cia li mob pw nthi sawv tsis tau li lawm ntag. Ces ub, niam thiab txiv mam li ua neeb ua yaig nthuav saib ces txiv neeb txiv yaig thiaj tham tias, Ub, ntshe neb tus me tub no poob plig lawm na, mas neb yuav tau rov qab mus hu plig rau puag tom lawv lub tsev tuag ntawd los mus. Ntshe yog nws mus tawg qeej es nws ntog rau pem lub hauv plag ntawd, es tus tuag twb coj thiab qaim tau nws tus ntsuj duab ntsuj plig mus lawm. Ces niam thiab txiv mam li muab qaib muab qe mus hu tus tub Yis ntawd plig tag los mus txog tsev mas nyob nyob tom qab no ntxiv ces Yis thiaj li noj qab nyob zoo, nws thiaj li tsis muaj mob muaj nkeeg li cas lawm na. Ces ub, txij thaum ntawd los mus ces nws cia li tsis tau luag mus tshuab qeej rau lub ntees tuag twg ntxiv lauj. Ces niam thiab txiv thiaj rau tus tub tias, Me tub, koj hnub nyoog tseem mos thiab koj tseem tub hluas xwb, es koj txhob mus tshuab tshuab qeej lawm. Nyob nyob lwm hnub koj muaj poj muaj sev tag, koj ua neej txog nrab neej tso, yog koj nyiam txog txoj kev ua txiv qeej no los koj mam li ho mus tshuab. Es yus lub hnub nyoog thiaj li yuav duav yus txoj kev ua tshuab qeej ua tug txiv qeej lawm thiab, yus thiaj yuav tsis muaj mob muaj nkeeg li cas. Ces tom qab ntawd Yis thiaj tso tseg ces nws thiaj tsis mus tshuab qeej lawm. Ces thiaj xav tias, Ub, tsis ua txiv qeej lawm ces mus nrhiav seb puas tau ib tug poj niam yuav. Ces thiaj li tuaj mus tham tham tau ib tug hluas nkauj Hmoob Muas uas yog tus niam pog Ntxoov Yim no, ces nkawd thiaj li sib yuav sib sau los mus ua neej lawm. Ces txawm hnov tias nyob tau ob peb xyoos tom qab ntawd ntxiv ces xyov yog ua cas tus hluas nraug uas thauv tus hluas nkauj tuag ntawm nws qaum tsev ntawd, Ua cas lawv nyob rau lub xyoo ntawd ces nws twb tsis nco qab txog tus hluas nkauj los na, tab tom tav rau lub caij uas cov kab tsib zoo zoo txiav coj los mus noj tag kev. Ces tus poj niam txawm tab tom muaj ib plab me nyuam ces txawm hais rau tus leej txiv tias, Koj txiv, kuv nqhis kab tsib, es koj xyeej thiab koj nquag no ces koj mus rau puag nraum teb koj mus txiav ib kawm kab tsib coj los rau peb noj. Ces nws saib saib tus poj niam ces, Ob, tej zaum muaj tus me nyuam nqhis khoom noj khoom haus li ntawd ces yuav tau mus nrhiav lub noj rau haus thiab. Ces tus leej txiv thiaj li sia ib rab riam rau ntawm tus ev lub nyuag kawm ces txawm taug kev tuaj rau puag nraum teb kab tsib. Mas thaum nws tuaj mus ntawd ces twb tav caij yuav tsaus ntuj lawm. Nws kuj xav tias khiav khiav mus ib nyuag pliag zoj xwb rov qab los rau qhov tias tsis deb pes tsawg thiab. Ces tuaj mus txog ces nws kuj mus txiav tau kab tsib puv lub kawm ntawd ces nws kuj txawm zaum nyob ces tab tom tav caij uas ntxoov luas tej vos hav ntawd ces kuj zaum noj kab tsib nuam yaj roob hav nyuag chim tso mam li los mus tsev. Ces thaum nws tseem tab tom zaum nuam yaj ntsia ntsia tej roob tej hav ntawd ces txawm hnov zoo nkaus li yog leej twg pheej dam cov kab tsib nrov nkij nkuaj puag nram qab teb tuaj ne. Nws kuj xav tias, Ub, ntshe tub sab tub nyiag kab tsib pob ua cas zoo li yog neeg lov sub. Ces nws txawm tso plhuav lub kawm ntawd tseg ces maj mam nyas mus xauj tias seb leej twg tuaj mus lov cov kab tsib no na. Ces mloog mas yeej hnov cov kab tsib co nto nrad tuaj ces nws txawm maj mam nyas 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 mus txog ntua ces nws txawm ntsia ntsuas muag thaj tsav li ib lub nyuag qhov tsev no xwb. Ces nws ntsia ntsia xauj xauj mus ces ua cas pom ib tug niag poj niam hnav ces nws khaub ncaws zam tuag xwb. Ces tig nraub qaum tuaj rau nws ntsia ntsia nuam yaj rau puag sab roob tim ub lawm thiab. Ces thaum tus leej txiv pom li ntawd ces ntshai lauj, ua cas deb tag npaum no, leej twg tseem hnav ib ce niag zam txawv tag npaum no tuaj mus sawv ntsees ntsees tej no nuam yaj thiab. Thaum pom li ntawd ces nws thiaj li maj mam ua ko taw sib sib es thaub qab rov qab los mus, tab sis mas muab cov nplooj kab tsib qhuav qhuav ces nws txawm ua ko taw sib npaum cas los yeej hnov tsuj no zij zij zuag zuag los mus li na. Ces thaum nws khiav los txog rau pem nws lub kawm no xwb ces ub, ua cas txawm sim hnov cov niag kab tsib nrad mas nrov zij zij zuag zuag cuag nkaus li niag nrad ces twb caum nws qab los mus lawm thiab. Ces nws txawm tsis nco hais tias muab cov niag kab tsib nchuav kiag pov tseg es kawm qhuav los mus tsev xwb no na. Nws ev ib niag kawm kab tsib hnyav hnyav xwb ces txawm ev kiag kawm niag kab tsib ntawd sawv tsees khiav los mus tsev lauj. Ces khiav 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 ntau kiag rau puag saum dawm no ces ua cas yeej hnov lub suab khiav pig pig poog poog caum nws qab los mus lawm. Ces nws khiav khiav ib chim zog tig rov qab ntsia rau tom qub qab ua cas hnov lub suab khiav pig pig poog poog caum nws qab, tab sis mas ntsia rov qab mus ces dub lug tsis pom muaj dab tsi. Ces lub suab ntawd mas yeej caum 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 tus leej txiv los mus ti nkaus tsev no na. Ces thaum los mus txog tsev tab tom tav caij tsaus ntuj zuag ces tus poj niam thiaj rau tus leej txiv tias, Ub, koj txiv, es koj mus txiav kab tsib xwb ua cas koj yuav mus ntev tag npaum no? Ces tus leej txiv thiaj piav qhia tus poj niam tias, Ub, koj niam, ua cas kuv mus txiav kab tsib kuv lam yuav pom li ntawd. Ces piav piav tag ces tus poj niam kuj xav ntshe tus leej txiv lam tso dag ua si xwb. Ces hmo ntawd noj hmo tsuag tsuag tas ces tus leej txiv mus pw ntej rau tom txaj rau qhov tias nws mus txiav kab tsib nws khiav li ntawd los mus ces sab sab nkees nkees tag kev no. Ces mus pw rau tom txaj tib pliag zog thaum niam thiab txiv thiab tus poj niam twb tsis tau mus pw ces txawm sim hnov tus leej txiv qw tawg plo tom txaj sawv los mus ces los mus dawm tog ua vig ua voog ces niam thiab txiv thiaj nug tias, Me tub, ua cas koj yuav khiav los mus dawm tog cuag nkaus li ko? Ces thaum no tus leej txiv thiaj piav qhia tias, Ub, niam thiab txiv lauj, xyov yog ua cas kuv rov qab pom kuv niag qub hluas nkauj yav tag tuag tuag rau pem peb qaum tsev ntawd rov qab los mus xuas kuv dua. Ces zaum no niam thiab txiv thiab nws tus poj niam mas ntshai kawg nkaus li ces tus leej txiv thiaj rau tus tub ntawd tias, Me tub, tsis ua cas, koj cia li pw hmo no tag kis kaj ntug tso, es mam li mus thov tus txiv hlob tuaj ua neeb saib tias seb yog tias dab tsi. Ces nyob hmo ntawd ib hmo tag kis kaj ntug ces thiaj li mus thov ib tug txiv neeb tuaj ua ib nyuag thaj neeb quas tag rau. Ces kuj xav tias ua li ntawd xwb nyaj yuav pab tau lawm thiab. Ces tus tub twb tsis nco qab ntshai ces twb noj qab nyob zoo ces nyob tau ib nyuag ntu tom qab ntawd ntxiv. Ces tav rau lub caij cov nplej siab siab zoo zoo hlais, nkawd khub niam txiv thiaj mus pw rau puag pem teb hlais nplej no na. Ces nkawd mus pw tau peb hmos ces tag kis ntawd ces tus leej niam txawm rau tus leej txiv tias, Koj txiv, tag kis no koj sawv los mus hlais nplej ua ntej, kuv npaj me ntsis tshais rau noj tso. Ua tau tshais siav no ces kuv mam li hu koj los nrog kuv noj mov, rau qhov tias kuv ces hnyav hnyav thiab ces kuv laj laj mus. Ces tus leej txiv txawm nkaus hlo rab niag liag ces mos mos qhov muag ces txawm mus rau puag pem luag teb mus hlais nplej lawm na. Mas peb Hmoob tej yug teb tshiab li ntawd ces yeej muaj cov niag cav mas vau dub pes vog rau hauv tej teb li os. Ces tus poj niam ua tau tshais siav ces hu hu ua cas ntsiag to tsis hnov tus leej txiv teb qhov twg tuaj li. Nws txawm xav tias, Ab, ua cas pas tas nyuam qhuav pom tus leej txiv mus rau pem luag teb ntawd lawm xwb, tam sim no hu hu ntsiag to tsis hnov tus leej txiv teb tuaj li ne. Ces tus poj niam txawm lawv qab maub maub ces hav nplej mus txog puag pem luag teb, ces saib kiag rau hauv yav nyuag qab cav ua cas tus leej txiv cia li tuag ntsaub ntsees rau hauv lawm ces tus poj niam rub tau los mus saib ces ub, qhov muag twb los av tag. Ces tus leej txiv ntawd twb tuag tib tug ib ce twb txias txias lauj. Ces tus poj niam mam li tsa ua suab hlo quaj ces diaj diaj hu hu li cas los tus leej txiv tsis teb, yeej tuag lawm tiag tiag ces thiaj muab tus leej txiv lub cev tuag tso ib lub ntawm yam li cas ntawd. Tus poj niam mam li khiav rov qab los rau puag nram zos los mus hu kwv hu tij hu neej hu tsav. Lawv mam li mus txog mus saib ces tus leej txiv lub cev tuag lawm tiag tiag los sav. Lawv thiaj coj nws lub cev coj los mus pam ua dab ua qhua na. Ces thaum muab pam ua dab ua qhua ntawd mas aub tom tom tag kev ces cov laus thiaj paub tias ub ntshe yav tag nws tham nws tus hluas nkauj ntawd zoo zoo, es nws tsis yuav nws tus hluas nkauj ntawd, tus hluas nkauj tuaj mus de tuag, ntshe tus hluas nkauj tuag mus ua dab ua poj ntxoog lawm. Ces nyob nyob tas ntuj li no tus hluas nkauj rov qab los mus nrhiav los mus coj tau nws xwb. Ntshe tus hluas nkauj ntawd ces chim siab es dab deeg tsis sib tau, ces ntshe tus hluas nkauj thiaj li los coj nws nrog tus hluas nkauj mus lawm xwb. Ces muab tus leej txiv pam tsuag tsuag tag muab coj mus faus ces tus poj niam ntawd nyob nyob hnub puav yug tau me nyuam puv hli. Ces tsis muaj tus txiv yuav ces thiaj li rov qab khiav mus nrog niam tais yawm txiv lawv nyob, rov qab mus yog lawv neeg lawm na. Es ib tsoom mloog sawv daws, zaj no mas kuj yog ib zaj dab neeg uas tau tshwm sim muaj tseeb tiag nyob rau thaum xyoo 60 tawm ntawd. Es kuj zoo siab ua tsaug rau tus niam tais Ntxoov Yim koj qhia zaj no tuaj rau kuv na. Yog li no kuv muab tham xaus tseg li no xwb es cia kuv muab ib zaj tom ntej no ntxiv coj los txuas zaj no tham rau peb mloog ua ke. Mas zaj tom ntej no kuj yog ib zaj dab neeg dab poj ntxoog txaus txaus ntshai ib yam nkaus thiab. Nyob rau thaud ces txawm muaj ib tug kwv tij lub npe hu Pov no mas nws kuj yog ib tug txawj txawj tshuab qeej. Ces nws kuj mus ua txiv qeej ncig zej ncig zos ib yam nkaus tus kwv tij Yim ntawd thiab na. Ces nyob nyob ces txawm muaj ib tsev neeg muaj ib tug me nyuam muaj hnub nyoog thaj tsam li 10 xyoo, uas yog ib tug me nyuam ntxhais ces txawm mob ntawd nthav ces cia li tuag lauj. Ces lawv thiaj tuaj mus thov tus kwv tij Pov ntawd mus tshuab qeej rau lub ntees tuag no. Ces thaum mus txog ces tab tom npaj yuav tshuab qeej ces niam thiab txiv ces chim tag kev. Ces tej laus thaud mas yog tej me tub me nyuam ntsib kev ploj kev tuag li no, ces lawv ntseeg tias yog cov me nyuam ntawd los nqa nuj nqis los tsib nuj tsib nqis xwb no na. Ces tus me nyuam ntxhais ntawd tuag ces niam thiab txiv chim chim ces thiaj li hais tias cia muab ntaus cim cia kiag, es kom nws rov qab thawj thiab tsis tau rov qab los mus ua neeg lawm, es txawm los mus ua neeg los kom pom cim kiag ntawm lub ntsej muag ntawd na. Ces niam thiab txiv thiaj li muab kiag qab lauj kaub coj los mus tshiav tes kom dub nciab ces coj los mus ntaus cim kiag rau tus me nyuam sab qab xib taws kom tshwm kiag rau ntsej muag ntawd na. Ces tus kwv tij Pov mus tshuab qeej ces ua cas niam thiab txiv muab ntaus cim kiag rau tas ces nws tshuab kiag nws zaj qeej tu siav mus lawm, saib kiag tus me nyuam ces ob lub kua muag ntws si tawm los mus, rau qhov tias niam thiab txiv ua li ntawd ces yog tsis tau rov qab thawj thiab los ua neeg lawm no. Ces zoo li tus me nyuam ntawd mas tseem muaj sia ces lub kua muag cia li ntws si tawm los mus ces ntaus cim tag ces lub ntsej muag cia li daj daj ho zoo nkaus li ntshaus ntshaus tuaj mus lawm na. Ces nws thiaj tshuab qeej tau ob peb hnub ntawd muab tus me nyuam ntawd pam tsuag tsuag tag ces lawv muab coj mus faus lawm. Ces hnub ntawd yuav tsaus ntuj ces tus kwv tij Pov nws yuav rov qab los mus tsev ces cov kwv tij thiaj cheem hais tias, Ub, li cas los tam sim no twb yuav tsaus ntuj lawm ces koj nyob ua tiag nyob pw hmo no ib hmos tag kis kaj ntug tso, es koj yuav mus los peb mam li tso koj mus. Ho hmo no ces tsam peb cov neeg qaug dej qaug cawv tag ces yuav tsum muaj tus xa koj mus tsev, tsam koj ib leeg xwb koj yuav tsis tau luag thiab. Ces nws txawm xav tias, Ab, kuv los twb tsis qaug dej qaug cawv npaum cas ces twb nyob tsis tshua deb thiab kuv mam li mus kuv xwb los tau kawg. Ces cia li nkaum hlo tus niag tav nyuj ces txawm los mus tsev lawm no na. Ces ua cas nws los los txog rau puag nram ib nrab ke ces txog Hmoob ib thaj niag qub teb, muaj lub nyuag tsev teb nyob rau pem qaum kev. Ces lub tsev teb ntawd mas Hmoob yeej tsis tuaj nyob ntev ntev no lawm ces yeej tib lub no mas nphob nphob xuav xuav cia lawm xwb os. Ua cas tsaus ntuj zuag txog ntua ntua kev ntawd ces saib zog rau pem qaum kev, ua cas txawm pom tus me nyuam ntxhais ua pa tas nyuam qhuav tuag nyob rau puag tom lub tsev tom lawm. Ces twb los mus sawv tib tug ntseeg ntsees pem lub qub tsev teb nphob nphob pem lawm. Tus kwv tij Pov pom dheev li ntawd ces nws kuj txawm poob siab nthav xav zoj tias, Ua cas tus me nyuam ntxhais no thooj thooj li tus uas nyuam qhuav tuag tod kuv muaj txiv qeej los mus sav. Ces nws mam saib saib ua cas tus me nyuam ntxhais ntsia ntsia tuaj rau tus kwv tij Pov ntawd ces nws cia li yoob tag sawv ntawm txoj kev ntse ntsees ntsia ntsia rau tus nyuam ntxhais. Ces tus nyuam ntxhais txawm maj mam los mus ti nkaus nram txoj kev no ces saib mas yog ib tug nyuam ntxhais siab txij nkaus li yus hauv siab no, hnav ib ce me zam tuag zoo zoo tib si na, daim tiab dawb puj paug ces nws txawm los txog ntua nram txoj kev no ces thaum ntawd mas tus txiv qeej ntawd ces yeej raug tus dab poj ntxoog no mooj tas li. Ces tus nyuam ntxhais cia li nthos nkaus nws sab tes rub mus ces nws cia li tsis pom qab mus tog twg ces cia li caum tus nyuam ntxhais ntawd mus lauj. Ces mus mus lawm ib chim ces ua cas tau ib txoj nyuag kev fab fab nphob nphob tag kev, mas yeej hnov muaj tej nyuag pos daj tej nyuag nqeeb thiab mas hlais nws mob zom zaws xwb lauj. Ces nws mam xav tias yog ua cas kuv yuav los mus tau tej txoj niag kev fab tag npaum no lauj. Ces los mus ces tej txoj niag kev mas fab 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 tag kev ces pom muaj nws dua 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 tej khaub ncaws ntuag tas li na. Ces mob mob hmo ntawd ib hmos tag kis kaj ntug ces niag nyuam ntxhais ntawd coj nws nyob rau puag tim lub qab tsuas lawm. Ces nws yeej tsis paub mus rau qhov twg ces tus nyuam ntxhais ntawd txawm taug kev ib leeg du ruam rau puag tom ub lawm. Ces nws yeej tsis paub qhov chaw ntawd qhov twg ces nws cia nyob ntawm lub qab tsua ntawd ces nyob nyob ib chim ces ub, ntshe twb tshav ntuj kub kub pom pom kev heev lauj. Ces nws mam li tsim meej zus meej zus los mus ces ub, ua cas kuv tuaj mus ua txiv qeej rau lawv los sav, nyob nyob kuv lam los txog ntawm lub qab tsua no. Ces nws mam li paub tias ntshe nws yuam kev, dab poj ntxoog coj nws los mus lawm ces nws mam li nrhiav kev los mus tsev no na. Ces nws mus rau qhov twg los yeej tsis muaj ib txoj ncauj kev yuav los mus tsev li lauj, ntsia qhov twg los hav zoov ntsuab xiab xwb. Ces nws thiaj nrhiav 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 kev ib tav su dua ces ub, tsis tau kev los mus tsev. Ces nws txawm nce ntawm ib phab niag roob ntawd mus rau puag saum lub hau tsua no na. Ces nce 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 ntawd rau puag saud ces ntsia ntawd rau puag tim ub ua cas pom Hmoob thaj teb rau puag tid. Ces nws mam paub tias ub, ces kuv tso mus kom tshwm rau puag tim Hmoob thaj teb seb puas paub kev puas pom kev mus rau qhov twg. Ces thiaj tsoo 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 los tshwm rau puag tim Hmoob thaj teb ntawd ces ub, ua cas Hmoob tsis tuaj ua teb thiab, yog ib thaj niag teb nplej uas tab tom pib txhawv zom zaws. Ces tus kwv tij Pov ntawd nws mam li los so Hmoob tsev teb ntawd ib hmos los na. Los txog ces los saib ua cas Hmoob tseem muaj niag teeb txhuam nyob rau hauv lub tsev teb thiab. Ces mam li los mus rauv taws muab nws tus niag tav nyuj ntawd coj los mus ci noj ces ua cas hmo ntawd nws los pw lawm. Pw ib chim zoj ces txawm hnov lub suab khiav tig toog tig toog tig toog puag tom txoj kev tuaj. Ces khiav khiav tuaj ti nkaus lub qhov rooj ces txawm hnov khob khob lub qhov rooj. Nws mloog mas yeej yog lub suab neeg khob los ntag na. Nws txawm xav tias ab, ua cas leej twg los khob khob qhov rooj ne? Nws txawm sawv tsees los mus xauj ces ua cas yog tus niag me nyuam ntxhais uas coj nws mus ntag lauj. Ces zaum no nws ntshai ces nws thiaj li hais kiag hauv tsev tuaj tias koj tsis txhob los coj kuv mus lawm na. Kuv muaj poj muaj sev, kuv muaj tub muaj ki, kuv muaj neej es kuv tsis xav cia lawv nyob ua ntsoj ua ntsuag, es kuv tseem nyob hlub lawv. Ces zaum no ces tus ntawd yeej los khob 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 lub qhov rooj phov phov ntag lawm. Ces ub, li cas los ntshe yuav tsis tau lauj. Ces nws txawm los sawv rauv taws nyob ces nyob nyob ib chim ces ua cas lub suab ntawd ntsiag zog. Ces nws tsaug tsaug zog ces txawm zaum ntug cub muab tes coj los txheem rau qab pob tsaig ncaws hauv nruj nris. Ces thaum ntawd ua cas nws cia li ua yog toog tias hnov tus me nyuam ntxhais ntawd hu nws lawm. Ub, ua cas koj xa kuv mus tsis ncaj kev li, kuv tsis paub kev mus, es kuv thiaj li los coj koj, koj qhia txoj kev rau kuv mus kuv thiaj pom qab kev mus. Ces ub, ua cas nws tsim dheev los txog ces ua cas lam hnov tus me nyuam ntxhais hu nws li ntawd. Ces nws thiaj paub tias ntshe tus dab poj ntxoog ntawd rov qab los hu nws ntag lauj. Ces zaum no nws xav xav ces nws thiaj xav tias ub, ntshe niam thiab txiv muab nws ntaus cim li ntawd, ntshe nws mus tsis tau lauj. Ces tus kwv tij Pov ntawd thiaj li muab kiag nws rab qeej los mus tshuab kiag ib zaj qeej xa tus ntxhais ntawd mus thawj thiab rau puag saum ntuj ntag na. Mas cov laus thaud lawv txawj txawj tshuab qeej ces lawv yeej muaj lawv ib zaj qeej xa tus neeg ntawd mus. Ces nws thiaj li tshuab mus ua cas zoo nkaus li nws cia li pom ploj lub loog ces yog nws thiab tus ntxhais ntawd nkawd mus lawm. Ces mus mus txog rau theem kawg nkaus ces nws txawm rau tus ntxhais tias koj mus xwb, es tej zaum kuv yuav rov qab na. Ces tus ntxhais ntawd txawm tig kiag rov qab los hais rau nws tias ub, kuv ib leeg xwb es kuv tsis pom qab yuav mus li cas, thov koj coj kuv kev mus thiab. Ces nws mam li tsa muag ntsia rau tom hauv ntej ua cas pos huab nti xwb. Nws txawm hais rau tus ntxhais ntawd tias me ntxhais, txog txij no xwb es kuv mus tsis tau lawm, koj kav tsij mus. Ces tus ntxhais ntawd quaj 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 ces nws thiaj ntsia ua cas tus ntxhais ntawd ib sab ntsej muag ces dub nciab xwb. Ntshe niam thiab txiv muab nws ntaus cim tag li ntawd nws tu tu siab. Ces nws quaj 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 ces ua rau tus kwv tij ntawd txawm tsim nto meej kiag ces nws tseem tshuab tshuab nws rab qeej os. Ces tshuab tshuab tag zaj qeej ntawd xaus lauj, ces hmo ntawd nws nyob thiab ntsiag to, nws thiaj tau zoo pw ib hmos tag kis kaj ntug. Ces cov kwv tij Hmoob tuaj ua teb ntawm thaj teb no tuaj txog ces ua cas pom tus kwv tij Pov pw tib tug tsaug tsaug zog saum txaj. Ces nws mam li sawv los nug lawv tias ub, ua li nej thaj teb no nyob qhov twg? Ces cov kwv tij ntawd thiaj li piav qhia tag rau tus kwv tij Pov ntawd ces nws thiaj li ub, ntshe kuv los mus yuam kev deb lauj. Ces nws txawm taug kev rov qab los mus tsev ces los mus hnub ntawd twb yuav txog ib tav su na mam li los mus txog tsev. Ces poj niam me nyuam tos tos ua cas tsis pom tus leej txiv los mas lawv txhawj kawg nkaus li thiab. Los mus txog tsev ces thiaj li los mus piav quaj ib pluag rau tus leej niam tag ces txij thaum ntawd los mus ces nws cia li tso tseg txoj kev mus ua txiv qeej tsis kam mus tshuab qeej ntxiv lawm na. Nws txawm yog ib tug neeg txawj txawj tshuab qeej los nws cia li tso tseg tsis kam mus ua txiv qeej rau lub teb ntees ploj ntees tuag li ntawd ntxiv lawm. Es ib tsoom mloog sawv daws, zaj no mas kuj yog ib zaj qub qub dhau los mus ntev puag thaud.